Temeshi Lai 1 Peter 5 aser tukong 5 aser 6 yamai azünger. Aji odasa nenok lanurtemi tamburtem kübok liang, nenok ajaki kati ka tenzüktsü ajemalua kümang. Kechiaser Tsüngremi asükümer nokdanger, saka ajemalur nem taochi agütsür. Anungji Tsüngremer mapang tetemsü nung nenok oludaktsütsü asoshi, nenoki nenok sasa pa tashi taitba teka kübok ajemalua kümang. Tsüngrem oi asenok ajak moajang, asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim ne taochi asoshi ne dang tenüngsang aser todiji tulu maneni agütsür. Kibuba, onoki na külemtettsüsa iba maongka aser iba mapang tajung moatsü nung ne dang tenüngsang aser todiji tulu agütsür. Kibuba, tanü anogo tulu iba obalatem anogo nung, obala nungertem asoshi sarasademtsür. Kibuba, parnok nung pei chir nung anitettsü asoshi, ne o nung anitettsü asoshi shisa tajung maneni agüjang. Kibuba, yamaji ano nai obala nunger ajak nung arishi anogo tasen aser anema aliba taküm moajang mano ta sarasademtsür. Kibuba, onok lanurtema ne o nung shia aliba ama Kibuba, onok ajemalua kati ka akümtsübua aser kati ka tenzüktepa na tenzükba nung nokdaktsü asoshi, Kibuba, onok nung iba tangatetba tajung agüjang. Aser onoki ajemaluba nung Kibuba, ne temoatsü onok dak teti adentsü asoshi, Kibuba, ne dang nai dang taochi maneni mishir. Kibuba, iba online service nung tanü shinoksa tendar, onok ajak iba sentong nung atenba ajanga, Kibuba taküm Tsüngrem, yamaji decision tajung agitetba aser Kibuba, tajangzük anguba, tangatetba tajung anguba, tepela aser tesünep anguba sentep ka asütsü Kibuba nai moajang ta ne dang taochi maneni mishir. Sentongtem renema bener aruba ajak agi akiyonga aodang, ne temeim ne taochi agi Kibuba onok lenaniang, aser nai onok ajak maneni moajang ta sarasademer. Saka Kibuba tamajung madak nai koda mulunger, Kibuba taküm Tsüngrem, yamaji dang sang. Amen. Tanü alima ajak nung obalatem anogo nung shisa taka tebu ka indang jembitsü tatsüka maongka angu nung sentong yanglur, dang kanga pelar aser Tsüngrem tenüng tali asanger. Tebu ka ta kodang südir, paji kibong nung tekolak ka lir. Identsüki nungi tenzüka Tsüngremi kibong ka responsibility tuluba abentsüji tebu ka nem nungloktsü. Itemji kechisa ta süra, paji kibong tanüker aser tekümzüker ka lir. Shibai pei tashi agi kibong aobanga lenia arur. Tanabuba nung paji putir ka mesüka, shibai kibong rangben Tsüngrem dangi bener arur, aser Tsüngremji kibong dangi introduce asür. Tasembuba nung paji ainker ka mesüka, shibai pa mapa agi tatishitsü tajung sayuteter. Pezübuba nung pai meranga inyaker, aser kibongtem mesa nenok nüngdak peridaktsür. Saka item ajak jibenshia kibong aika teraksa nung lir, kechiyong aiben tebu kati tekolak title ji bener tila makümteter. Saka ni asoshi iba putu tanü putu nung tebu ka shisa taka tebu kaji shiba ta süra, shibai Tsüngrem meteta pei kinungtsü aser chirnurtem akang tembar ama kümteter, paji shisa taka tebu kaji lir. Tsüngremi obalatem ajak maneni moajang. Tamasa obalatem ajak dangi Happy Father's Day salem abener. Tangba putu nung ya Khristan kibong ka nung tetemsü tebu ka ama litettsübaji kangasa nüngdak. Tetemsü tebu ka yimyatemji kodang bilemdangdir, kü nüklai ana arur. Mezüngbubaji tangatet. Kodang tebu kati tangatet yimyaji pei kinungtsü aser chirnurtem den benshidir, tepela aser tesünep alitsü. Talisa chirnurtemi pei khurettem melemsateti aliba lemsatettsü, aser talisa chirnurtemi pei khurettem melemsateti aliba lemsatettsü, aser tesendaktep tajungba akümtsü. Tanabubaji meteta aliba awareness. Meteta aliba ta kodang südir, pei kidang nungi tenzüka, pei aliba tesem, aser alimaji kechi leni, kechi koma jenjang kati aor, aji meteta alitsüla. Kodang ibaji benshidir, kibong kaji tajungba yangerteta aotsü, aser taküm jenjangji tajungba akümtsü ta nibo bilemer. Tsüngremi obalatem maneni moajangma. Putu ajak nung tebu kaji kibong, chirnur aser lokti ka ranglokdong. Anungji ni asoshi tetemjen tebu kaji Tsüngrem dak tera yanga aliba tebu ka asütsüla. Süra iba amala tebuji tematiba shisatsü agi sünga aliba tebu ka asütsü. Tanü alimai iba amala tebuji nendaker. Ibala tebu kaji kibong ka asoshi insem tajung ka asütsü. Merangi merang chiradaktsür ta asüba ama, pai chirnurtem tensa ajak nung koba shitak aser koma alitsü aji meteta tanur ka renemtsü anitettsü. Iba putu nung aliyongsen aser temetetba shisatsüja kanga tongtibang. Saka iba dak alaka tanela jenjang den liru metema anitet nung tang ajak nung noktatettsü aser koktettsüsa chirnurtem anitettsü. Tebu tetemjen kaji metemer tajung, lenir tajung aser tesayur tajung. Pai Tsüngrem ojala onok chirnurtem meimer aser koba oji aji meimer. Süra na iba amala tebu ka asü. Tsüngremi obalatem ajak moajang. Obala ne temeim tamatsü yim dangi taruiba, taruiba, sentsüwangshi chuba menen tashi. Tongpang nung nok ne ama, temeim obalatem tushidi. Pa meim tatemaka, kodang amatsü makok, temeim obalatem tushidi. Pa meim tatemaka, kodang amatsü makok. Ochi shiba temeim, ochi shiba temeim. Obala ne temeim, ne mapa asen den tena ali. Pa ochiba temeim, ken arung nung teti jembi ali. Temeim obalatem tushidi. Pa meim tatemaka, kodang amatsü makok, temeim obalatem tushidi. Pa meim tatemaka, kodang amatsü makok. Ochi shiba temeim, ochi shiba temeim, ochi shiba temeim. Temeim lanurtem aser amangba purtem, tanü iba deobar nikongtsütsü, koi nangka iba online youth senep sentong nung tendagi, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tamasa bener arutsür. Tanü ya asenok asoshi kanga dang special day ka lir. Kechiaser tanü ya obalatem anogo lir. Anungji obalatem ajak dangi Happy Father's Day salem metetdaktsür. Sentong yangluri kü nem maongka tulu agüja, tanü yangi Tsüngrem o ojang ka lemsateptsü asoshi iba mapang tajung otet nung Tsüngrem nem tenüngsang agüja, Tsüngrem o ojang ka lemsatsü asoshi pela süda sarasadema noktaker. Ni asenok den tamasa kü o ajemdaktsü asoshi lai tokong ka yamai azünger. Luk tapu 15, tokong 20, ni asenok den yamai azünger. Aser pai apusua tebu dangi aru, saka pa ano api ka nung alidang, tebui pa ngua aochia bilema asema ao, aser tukong nung azit aser pa tebang mesep. Tsüngrem o ajanga tang ashir ajak moajang. Iba laio ya, kodang asenoki tetenzük nungjagi tatemlen tashi pura züngaodir, iba ya tamatokba chir agi ointepba otsü ka asenoki iba laio nung angutsü. Aser yangi nisung ka par jabaso ana liasü. Saka tanübusang jagi tebu dang pa shilem rongsen ajak mishizüka bener külen alima talangi ao. Aser yamaji alima talang nung pa rongsen ajakji temenen jabu jari nung lalu shibunga indokmar külen, joko chiyongtsü maka ya tsüra süta timtem terkong jenti akir külen, joko pa mulungjang nung kenü par ki menungra bilemtet. Aser iba mapang nung pai ozü kidangbo, kübu kidangbo, kinungertem, kilirtem, aika dang lir saka parnok ajak peria chiyongtsü kar saka nibo iba tia nung ya ta, pai par ki menungra bilemtetba mapang ka nung, pai pa mulungjang asendenshir külen, tebu dangi meyiptsü asoshi pai mulungteter apusoa arudang atelokba otsü ka asenoki laishiba nungji angur. Aser yamaji pa kodang mi pa temulungjang asendenshir külen tebu dangi mi pa aru, idangji tebui ochi ta nungi, api ka nungi par jabaso aruba ngur külen, yakta dang asema aor külen par jabaso dak tukong nung azit aser tebang mesep ta asenoki laishiba nungji kanga dang jangja shia angur. Tebui par jabaso mashishi, par jabaso indang otsü agi indang kecha lepsha mejembi, saka pa temulungjang taroktiba temeim agi bendanga agüja par jabaso pela shisa agizükba asenoki angur. Aser kodang tebui par jabaso dak yamaji inyak iba sülen pai ano pa mulungjangi yakta dang tebilemba ka aru aser ibaji par jabaso tepezük tia nung mi pa arur asünungji tachizü tereprangtsü yamaji asü sülaba. Anungji tangar zünang ya, tangari angu nungbo, ya tangari menütsütsü, tangari atalatsütsü ta asüba tangatetba bener pai yakta dang par jabaso kidangi aniok. Aser külen par jabaso asoshi pai sübutsü tajungtiba agütsü, temeyong nung keri, tetsüng nung tsüngsem semja, aser parnoki nashi jano tiraba tajungtibaji temsüta, benjong tulu par jabaso agizükba benjongji parnoki pelataba amung. Aser yamaji iba kibong nung tebui pa temeimji kodanga masüchi, pa temeim agidang pai par jabaso koda meim, yamaji kasa dang par jabaso iba temeim kasa nung agizükba, iba otsü asenoki kanga dang jangja asenoki iba laishiba nungji angur. Temeim lanurtem, tebu temeimji kodanga masüchiba temeim ta iba otsü nungi asenoki kanga dang jangja angur. Ni ano Facebook nung, net nung, tangar nung wall ka nung, noksa ka den, quotation ka inoka zülur upload asüba ka ni angu. Aser yangji yamai zülua liasü, Behind every successful woman, there is a man too. It's her father, ta zülua angu. Lanurtem, tetsür anema dang masü ako, saka asangurtem, ayirtem, lanurtem ajak asoshi tesülen nungi nungiter, tiarir, aküm agütsür ka lir, aser ibaji obala lir. Na tanü sentsü aprangshia, pela süda ner metemer den, nüburtem rongnung, na pela süda alibaji obala ajanga dang lir. Na education nung degree aika angubaji, takok angur rongnung tensembaji, mesüra tanübo na jenjang ka nguteter, ani süngka pelateba alibaji, tanga kecha agi masü saka obala ajanga dang lir. Kechiaser obala ajanga dang na iba limai aru. Aser tanur asüdang nungi pai anepalua na mesüba, school-i yokba, rongsen agütsüba, na nüngdakba ajak nung peria pai anepaluba yamaji intetdaktsüba ajanga tanü na anisüngka pela süta lir. Temeim lanurtem, tanü ama obalatem anogo, Father's Day anogo ka nung, oba, Happy Father's Day ta shiba kisangji dang masü. Saka ane koshia, obala meimji koda tulu ta ne mulungjang nung tenok tenoka shisa danga, Nia obala asoshi kechi tajung inyaktsütettsü, nia pa koda peladaktsütettsü ta ne mulungjang nungji bilema inyakbaji kanga tongtibang lir. Yangi Lipok tapu 45 tukong 3 nungji ano asenoki kodang züngdangdir, yangji Tsüngrem o ka asenoki zülua angutsü. Lipok tapu 45 tukong 3 nung yamai zülua lir. Yosepi pei atianutem dang ashi, Ni Yosep to lir, kübu tang tonga taküm lir ma? Ta Yosepi asüngdang. Iba ya kanga dang o tulu liasü, Yosepi tebu kodanga mamatokba temaitsü liasü. Tebu nungi pila aor, par kidang nungi pila aor külen pa joko kümai ka sia aor külena, pai tebu mamatok ta asüba kuli asenoki Laishiba nungji angur. Teti nungertemi pa aliyong ken nung inoktsüdanga, pai tebu bilemtet. Pa tangar dang ayokdanga, pai tebu bilemtet. Pa tsüngdang chiyokdak alidanga, pai tebu kodanga mamatoki bilemtet asüng. Aser aji oda pa temaba menden nung Pharaoh chuba den adongba tamar menden nung amendanga, pai tebu kodanga mamatoki bilemtetba o asenoki Laishiba nungji shia angur. Aser aji oda pai tebu dang temeim sayuba, tebu dang mapa tajung inyakba, tebu peladaktsüba, aser aji yamaji kinunger dang mapa tajung inyakbaji asenoki iba Laishiba nung züngyonga lura bangla otsü ajak tejangjaji asenoki angutsü. Anungji tebu temoatsüji pa dang ya osülaba. Aser aji oda Tsüngrem ya pa timtem tekangshi ajanga arua kasa kena anogo temaba jenjang nung amentsüsa Tsüngremi moatsü ta asenoki iba otsü nung jagi asenoki angatettsü akoker. Temeim lanurtem, na kechi tia nung lidir liaka, na koba tesem nung lidir liaka, asenoki obala kodanga mamatokli. Asenoki obala teti meimdi. Tsüngremi tang shir ajak moajang. Ni asenok den sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, ne temeim asoshi tenüngsang maneni agütsür. Tanü iba anogo tulu nai ozü meimchir sha nem moatsüogo, ya asoshi nem tenüngsang agütsür. Kibuba tanü obalatem anogo ka nung, obalatem koi nangkati iba anogo tulu nguogo, nai parnok ano tali temoatsüba südakjangma he. Kibuba, ozü lanurtemi ya obala temeim mamatoki dang, ano koshia tenzükba ajanga temoatsü jendia kia litepa lanur taküm kaka asütsü, Kibuba nai iba taochi lanur sha nem moajang ni ta sarasademer. Tanü iba mapang tajung nai onok lenani arunung, ne nem dang tenüngsang aja taochi mishia sarasademer, sa Kibur item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.